Hnub no es kuv rov qab tuaj ua teb, tuaj txog txawm tuaj so ib pliag tso mam mus ua teb. Yuav los nrog ib tsoom me viv ncaus phooj ywg tham pem ua si tso. Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg los yog tsoom saib tsoom mloog sawv daws, hnub no zoo siab tau rov qab los ntsib nej os. Hnub no ces tuaj ua teb puag nram teb no nawb. Yuav los nrog ib tsoom me viv ncaus uas pom nej cov me uas yus tus txiv tsis hlub yus es yus tus txiv muab yus tso lawm na yom. Es nej hais kwv txhiaj mas nej quaj quaj tsis paub npe hais tias yog hu li cas na yom. Saib nej hais kwv txhiaj nej niam quaj quaj, es nej quaj quaj ntxhob quaj cov me viv ncaus. Nej quaj ua dab tsi na? Yus yuav yus tus me txij nkawm es niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog es yog luag tsis hlub yus lawm ces yus ua ib siab es nej niaj hnub tuaj mus hais kwv txhiaj twb khwv tau nyiaj lawm ces yuav li koj xwb mas los. Es tsis txhob nco txog tus niag nas tho hnab los, txhob nco txog tus niag nas tho hnab lawm es koj mus khwv tau ntau tau tsawg los tsis muaj neeg nrog yus siv los. Es yus nco qab ntsoov hais tias yus hlub yus tus kheej thiab nawb ib tsoom me viv ncaus. Yus tsis hlub yus tus kheej es yog yus yuav rov qab mus ua dua ib lub neej ces ntshe yuav txom nyem tshaj qhov qub ntxiv, txom nyem siab txom nyem ntsws, rau qhov xab mais niam no mas lub niag ntuj fav lub teb lam lawm mas tus niag zoo li cas los muaj, thaum luag tuaj hais rau yus mas luag hais zoo tshaj plaws li na. Lub ntuj vau los luag yuav ua tus txheem, luag lub av nphau los luag yuav ua tus nres xwb, tab sis mas txog thaum sib yuav tau lawm ces zoo li lub ncuav sib lo lawm ces ua zaj twg los yeej nyuaj tag nrho nawb cov me viv ncaus. Es kuv hais rau nej hais tias txhob quaj quaj, yus luag tej luag hmoov zoo es luag muaj txij muaj nkawm es luag nim sib pab nroos es luag mus khwv noj khwv haus los yog luag txoj hmoo na yom. Es yus ho tsis muaj los yog yus txoj hmoo es yus yuav raws li yus txoj hmoo xwb. Ces luag ib txhia luag mas luag nim cem cem hais tias yus tsis muaj txiv, tsam lwm hnub yus tsis tau chaw tuag no. Tsis txhawj li os cov me viv ncaus. Yus tsis muaj txiv lawm los yus mus Vajtswv, lwm hnub Vajtswv mam li pab yus xwb os, es tsis nyuaj li os. Es tej neej tej tsav los lawv nim txhawj txhawj hais tias yus tsis muaj neej lawv txhawj txhawj yus no, tab sis mas yus lub neej twb mus tsis taus lawm ces puam chawj, yus ua ib siab mus Vajtswv thiaj kaj siab xwb os. Lwm hnub tsis muaj leej twg xauj los Vajtswv pab yus na. Ib tsoom me viv ncaus, yus tsis muaj txiv lawm ces ua ib siab tias yus niam yus txiv, yus kwv yus tij, yus neej yus tsav ces yog Vajtswv xwb na. Es yus ua ib siab mus Vajtswv xwb os. Es yus niaj hnub mus khwv rau yus noj, es tsuav txaus yus noj xwb es yus tsis ntshaw leej twg, yus ho muaj tus pov me nyuam los yus lam nyob dai yus tej me nyuam xwb, thiaj tsis lwj siab lwj ntsws na. Cov me viv ncaus nyob rau saum huab cua, pom nej ib txhia hais kwv txhiaj, nim tsis muaj txij muaj nkawm es nej nim tu tu siab os. Cov tuag los xam hais tias tuag lawm, es thiaj mus yuav thiaj li rov qab mus ua ib tom neej los twb tsis txog twg, es cov sib nrauj sib tso, es nco ntsoov hais tias yus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog twb tsis zoo lawm ces yus mus cuaj tug kaum tug los yeej tsis zoo lawm es yus ua ib siab es yus rau rau siab mus khwv nyiaj es kom yus muaj noj muaj haus. Yus ib leeg xwb ces yus twb tsis muaj leej twg yuav tuaj nrog yus noj lawm es yus khwv rau yus noj xwb os. Es yus tsis txhob mus nrhiav niag nas tho hnab lawm los, txhob mus nrhiav niag nas tho hnab lawm es tseem los tho yus lub qab hnab. es yus khwv npaum li cas los tsis txawj puv tuaj, es khwv npaum li cas los khwv tsis tau nyiaj, es twb txawj txawj mus hais kwv txhiaj mus khwv tau nyiaj li nej lawm es yus hlub yus tus kheej xwb os, yus hlub yus tus kheej es nquag los nyob, nkees los yus ho mus khwv me ntsis los rau yus noj, es kom tsuav yus txhob tuag tshaib tuag hnub twg tseev hnub ntawd nawb kuv ib tsoom me viv ncaus Hmoob. Es nej txhob quaj quaj thiab txhob tu tu siab os, txhob tu tu siab. Xab maim niam no ces lawv tsuas ntsia yus zoo peb hnub xwb es dhau qhov ntawd lawm ces luag twb tsis xav yuav yus lawm nawb. Es kuv hais, kuv faj lo lus li no rau kuv ib tsoom me viv ncaus nyob rau saum huab cua uas nej tu tu siab na yom. Txhob tu tu siab lawm nawb, txhob tu tu siab lawm. Yus mus yuav luag, yus mus yuav tau txij tau nkawm los yus lub neej tseem haj yam nyuaj siab tshaj qhov qub es ua ib siab es txhob quaj nawb, txhob tu tu siab nawb. Es ua ib siab, ua ib siab hais tias yus txoj hmoo lub neej zoo li cas lawm ces yus lam nyob lam yuav li ntawd mus xwb es yus tsis txhob mus nrhiav dua ib txoj kev nyuaj siab thiab lwj siab lawm na yom. Es kuv hais li no rau kuv ib tsoom me viv ncaus xwb os cov me phooj ywg zoo, es nyob zoo nej nawb. Kuv tuaj mus ua teb es kuv nim xav hais tias cas nim mloog mloog kwv txhiaj es muaj tej tug nim hais tu tu siab kawg es kuv los faj ob peb lo lus li no rau kuv tsoom me viv ncaus xwb nawb. Nyob zoo nej na.